kumami nga adda sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, tunteng kuma ti pagariyam matumpal kuma, tinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen ni iti patinayong nga aldaw pagkawanen ti basulmi akas met pamakawan mi kadagiti basul dagiti nakabasul kada kami tinakamet baybayan ngaw manuguti sulisod ket kisalakan nakam ket tidakes nada sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, tumteng kuma ti pagariyam matumpal kuma, tinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen ni patinayong nga aldaw pagkawanem ti basulmi akas met pamakawan mi kadagiti basul dagiti nakabasul kada kami tinakam baybayan umanuguti sulisod ket isalakan nakam ket tidakes amen. Nadagsen nga dusa di nilatanggan krus anadagsen inbaklay na tiya'y bantay gugusa lansada basbaso bay amin
inkaruna makaroon na to inipturan na utut kinsana intured na nasugat when nagayus di darana para lang kanya ken para ken ka when ni Jesus jay cruz inted na tibiyag na imakinsa ka na inlansada amin dagitoy naramid na dito'y daga gaputi kasta launay nga ayat na When Jesus idinlansana awan basbaso na datayot nagbaso nga rumbeng kuma nga madusa nga minpatay ti Dios Ama kenukuanan ti dusa ngay baklay tay kuma when basol mo basol tay amin in karuna when ni Jesus jay cruz inted na tibiyag na imakinsa ka na inlansada amin dagitoy naramid na dito'y daga gaputi kasta launay nga ayat na amin dagitoy naramid na dito'y daga gaputi kasta launay nga ayat na gaputi kasta launay nga ayat na gaputi kasta launay nga
ayat na. Di parapor nagsamitan, tain sala kanak, idi napukawak ngam nasarakanak, biag ko itanaragsak. Di parabor anaamwak, isut ng tadnam namak, nagpataganti ayat na kanyak, idi anamatiyak. Iatunay apegdegat nga inak na lasat, kapot ti grasya na ilisinag, ingat gloria magtenggak. Intun ata ay ijay gloria, ranyag awan pumata, intay akan kanta pagdayaw ken ama, ragsak nga awan ninggana, ragsak nga awan ninggana. Aduk di kapanunutan, nuan niya itinalan, nagturong idat hagarian di Apo. Makapati ikaw nga agpaiso, nuan niya itipudno, Biblia di bang ipasaran, tapno santay may aw-awan, nailanan, iti sao ti Apo, gani Hesu Kristo, imanupot tayo, isunalaen.
iti sao ti Apo nga Hesu Kristo imanupot tayo isunalaen idalan ti biag tayo nga agturong itay agaryan ti Apo ukunang at naimbag iti mangi
sa